вас занимает халбан. Ипотека бар. Микрокредит. Тура. Тура. Бар ме ол? Отыр мен келемін. Жоқ. Так, и хисобдан яна маркази дехқон бодар қатнашады. Бар ма банкада отырған маркази дехқон бодар бар? Кім оны бүгін тартады? Көк бодар. Бұларға кім айтты? Салықтан кім бар? Кім болды яғни? Қадымыз? А? Шумады. И молиядан. Болды. Дәй, мәне, бұл тұзыма қатнаш жәрсе. Құрылыштан, құрылыш баш-баштар басына кем кеген? Йоқ. Жәгіна көрдім. Так, нефтен кем кеген? Электр тарбалады. Кім сен? Таминотшы. Таминотшы? Хамасын белді әпі, қайсың таминотшы, қайсың.